Queen Nandi, I will say right now, she's a content creator on Facebook and TikTok because I don't know what else she's doing. She parades her lavish lifestyle on social media, one that she clearly does not afford. Well, she's once again facing the cold and the hard truth. She has been evicted from a house she was illegally occupying in Sandton. And it's not the first time, but this time the drama is juicier than ever. According to the owner of the house was rented by the production company on behalf of Queen Nandi just to shoot her reality show, giving followers the illusion that she owned it. We all saw this. Queen Nandi went on social media, Facebook, crying victim and blaming other people for her downfall. But let's keep it real. How many times can you pretend before the truth catches up? Hello fam, welcome to Pop Culture Daily News. Ninjani. For those who do not know what has been happening on the past 2 days, I will insert 3 clips. One of Queen Nandi screaming for help while being evicted. The second clip is where the house owner is telling her side of the story. And third clip is a recent post by Queen Nandi, I think it was just a few hours ago, explaining her side of the story, and that is just part 1 of her side of the story. And then I will come back with the rest of my commentary. Take a listen. I need help. I'm in Lone Hill, Sandton, and there are thugs that came into the house. FYI, I have paid rent, and these motherfuckers who are coming here illegally, can you get cops? Can you get help? What is new? Who didn't? Don't lie. Abanikazi bomzi. This woman is hijacking. Guys, so I rented a house from a woman who's hijacked this building. I didn't know. She said to me it was her house. And now, because she's hijacking the building, she's gotten thugs to come take out my furniture. So I'm appealing to the justice system of South Africa to come and make this right. This woman hijacked and made me pay rent up front. Basically, she was hijacking me. She robbed me of my money. She robbed me of my money. And this guy's about to hurt me with a gate. I wanna see. You are squashing me. You are squashing. And now they're locking my kids inside. They are locking my children in this house. Okay, picture. And I've been calling cops and stop pushing me. Stop pushing me. Nshaye. Do it. And we've been calling cops to no avail. Sorry. My children are in there. This lady hijacked this building. I don't know, she told me it was her house. And I paid rent up front, and now she's lying and saying it's her house and locking my kids inside while I'm outside, and she's throwing my stuff out. Now they've locked me out of this house while some of my stuff is in there, including my children. I just want my children. Ngifuna ingane zami. Ziphume kuphi? I want my kids. Don't fucking touch me, son of a bitch.
my brother trying to get my kids out of. Can someone say a flying squad or something? Can someone send a flying squad or something? My kids are in there. My children are in there. Terry, move. Get my kids out of there. In there. My children are in there. My children are in there with thugs. What do you mean, Angalu? Ufuna bashana bakhe? My kids are in there. I'm a pointer. What happens to my children? Jaya, wait. Apa ma police allow? So what happens to my kids while I wait for police? Unini wafondela ma police? Unini wafondela ma police allow? Guys, that project who claims to be a holier than thou Christian woman. What unayo indlu since I needed a place to rent. What and then only to find out she's hijacking the property. She is a thug. Or I'm a real estate agent or one properties. So I fell for a scam from to real estate agent. And now the owners like, oh, guys. And the funny thing is the owners in the owners were like, call the cops because the owners as call up, which is why she's hijacking their property because they're far away. And my kids are in there. Can you guys, I don't know, send a flying squad or what? Because I can't gain entry and my children are in this building. You can talk English. Fuck your feet. Guys, Inyani is that I paid the rent up front. And this lady, only to find out, are you on Ruyaki? And Gangogo, Nalomnias Wendlu, Usantata Jenga accomplice to hijacking in Ruyaki. Of which I didn't know, but this is not Vuisega's house. This is not Vuisega's house. And now my children are in there. I don't know with low lives. So can someone, Alone Hill, I know it's a police station up, I've been trying to call them, they are not coming. Abandana Bam are in there. That's what I'm worried about. My kids. For my boys, no, if we say I don't know relations with my police, they are not going to come up alone. I've been like they don't come. I've been calling them. These people have been harassing us since last night. And then abandon them inside. What happens to them? They are with low lives. You know what? Guys, I'm gonna have to go off the live because the real owner is calling me. So now I wait for the police, guys. I guess I'm not choice. And I come home to this. My children are crying inside. And I guess it's a justice system for you in South Africa. No, I'm not gonna go close to the wire. Welcome to South Africa, guys. And this is a woman doing this, and she claims to love children. She claims to be all about children empowerment and so forth, and youth empowerment. I guess this is how she's empowering my children. After Tate Maliam, she owes me money, and she refuses to give me back my money.
The stars now have moved away. I wish the owner could come online. I'm actually going to ask her to come. Athethe nani. Njengoba ngathi ndiyaxoxa, I want the owner to come as a commenter. I'm going to actually, let me share the link of the status. The real owner, ukhona, uyaphila, they're very much alive. Kha ngumntu lo obe hijack ibuilding yabo. How do I share live while on a live? Dr. Nyasulu, if you're watching this, please come and comment here because people think I'm the one that's lying instead of Uvuyiseka. This lady, she's uqalile ukuscam abantu eGauteng. Uqalile ukuscam abantu eGauteng Uvuyiseka. Kuthi amapolisa ayeza chomam. That's my point. Kuthi amapolisa ayeza kube kunini ndiwafowunela. Kukhela maphara akhela ba. Ithi owner athi amapolisa wakwazi babavule icase bona mayivulwe ngumuntu lapha. Ndithi kuba they the owner. They are breaking. That's what they've been saying. That's why I'm saying the justice system of this country is madness. Njani uba kuthi mayivulwe. Basikhuphe njani izinto? Basikhuphe afikile lamaphara ngena. Bapha abantwana. That's what I'm worried about my kids. Bangaphakathi abantwana. It's like there's a bunch of men and my kids in there. Uvuyiseka Mpexeka, guys, she is a scammer hiding behind a collar. And she's all about empowering women and children. By empowering women and children is scamming people. Khangelani Uvuyiseka Mpexeka ku Facebook. Le rubbish le yathi mandizorenta apha ndambhatala irent upfront kanti uya-evictwa umnqundu wakhe ube evictwa since 2023 ndiza mna ndicinga uba yindlu yakhe kanti uyaxoka siyondlu yakhe. And then I found out abanikazi balo mzi baripota ku-Hello Peter ndazobhaqa uba no uhijack indlu yabantu. And then I was like, I'm not going to be a part of that scam. Saxabana apho ke noVuyiseka njengoba senza lekaka yenzayo. Nansi imoto yakhe. If ndiyaxoka put guys, what I am right now ngabantwana bam and the police are just not coming. And then there's a bunch of Zulu men in this yard with my kids. Ndibuye ecaweni guys, and then I get home to this. Yes, it was me. I had to speak because these people, like, they've held my kids hostage as we speak. My children are being held hostage in there. Fully understand. That's why I was just double checking. Bangaphakathi bazikhiyele, they broke lock, bafake yabi lock, so we cannot gain entry. Bengla ngaphandle. Yes, we called the police. The police are not going to come. I've been calling the police from like hours ago. I've been calling. They're not responding. Let's maybe can go to police station. Those ones are They are the ones who are responsible for that. They know exactly what's happening here. The reason they won't come, they know what's happening and they're taking sides. So my children are being held hostage. Is anyone going to do anything? Okay, thank God they're coming out. Are you guys okay? Okay, please don't get into Auntie Namsosa's car. We need like literally a flying squad because I equal. Guys, I need to go to the police station because clearly the police are not coming. I don't know if I'm going to get any help. Into enzekayo uNandi came ezoshuta i-reality show njengoba ubona ndilapha emapoliseni yakubona uNandi ziiproof zonke ezi Okay. uNandi beshuta just for 8 weeks
yonke nansi ne-disagreement ndinika Okay. amapolisa nansi Okay. ayo yam naye Nala company ibishuta, okay. Okay. makasali because Uye bezawushuta. Okay. unandi after that she doesn't want to go out i-reason Isithini wayisa rent ixesha elingana? ithi 8 weeks 8 weeks, oh, okay, okay, befanele uphumile nge-7 kajuni kaJune Kudala sisiza nalapha namapolisa ethetha naye ukuthi endihlukumeza bize neetshomi kugcwale kwenziwe neepati andinguye mntu wepati ndiyazikhonzela athetha naloo nto babantu abasenziweyo ba-10 bathe I've been coming here for 4 days bendilala kabhuti wam unandi undixele ifurniture yakhe ifike njani ba? ifenitsha yakhe uthe ucela kubekho part of ifenitsha yakhe so that abantu bacinge yindlu yakhe kuba besazi ifenitsha yakhe and mna kube beshuta nam ndavuma kanti andiyazi uba umuva ini ogqiba waxoka So yimake uye wathini wena ngoba shutayo buhleliphi ndibona kwi-cottages phangasema kune-cottage emva but bendifake impahla ifenitsha yam enye ifakwe emarumeni but bendiyo-odeyinwa ngo-april so njengoba bendiyo-odeyinwa ngo-april and then benzawubuya nde-KZN so ixesha labo lohlala it was a short time like 8 weeks Like 8 weeks, ndibuye ngokomthetho ndibuye nje sekushiyeke almost 2 weeks okanye less than 2 weeks so for me bendingazibapha umntanam usesikolweni eteshaka umntanam akakwazi uzekhaya unandi forcefully akafuni after ndi-odeyiniwe bekufanele into yokubana ndiye nanantsika kwenziwa i-celebration ifemeli amize bebezawuza unandi akafuna uphuma mna ndandibanike a-week after aba bantu abathendisayo 2 of them okhazini bam badiniwe kukho ubrother wakhe Ndimbonile, brother wakhe laa brother ebephethe imela. wakhe bebavulele necase up bathi xa bethetha ndine-proof the house have renovated it kuba bendiyithenga indlu sasivumelene nalowa wasemalawi owner wasemalawi original owner and yes then they find out into yobana uyandibhobha bendibhatala ii-bills ezingaka zombane oo-12,000 oo-8,000 xa ndizikhweshina kwazovala umbane ndibuza njani and then I went kwamasipala bathi they need to mandifuna i-power of attorney ndabaxelela istory bathi hayibo sisiyabroka bandibonisa uba hayibo lo mntu ubhatalisa izikweleti zakudala so basically the owner wanted to scam me so mna ndayakwela thi ndicela ndiphe i-power of attorney remember the story sehouse it was because i-reason khange bekho kwigama lam ndandinyusa ndize ndayothatha le fowuni ndandingenazikweleti mna even a car bendithenga cash so kwathiwa noba ungenazikweleti but ikho isikolo for ubana i-credit score ufuna kube ndandiyenza ne-agent uthe waxoka and then le we did it verbally but kwabakho nee-emails uba ndingarenovata sisi ndinee-pictures I renovated the house in 4 days babelala phaa abantu so I think asisi assume uba ndirich okanye ndimali so they wanted to scam me so what happened is when they did that ndabuza avalwa njani amanzi why kuzawuvalwa amanzi kodwa ndiyabhatala I went to kwamasipala ndafumana umbane xa ndifaka umbane usithi zuro ndambuza kanti babe yonke into babe wena amanzi babe yonke into ndinee-emails that I gave to the lawyers ukuthi mna guys I cannot be involved in such that was the reason that the house was never that I'm a South African I'm not gonna gang with non-South African to rob South Africa ne-government I've got those emails ngo-April we went to court bebethi bayani-evict kayiwa ecourt yadismisswa i-application yakhe andiyazi ke njani like and then from there unandi beshuta ndaxelela the lawyers ukuthi John unandi yima udibene le company lena idibene njani nawe Okay. kwenzeke njani ze bayofika kulaa yesikhumbula isitori sikacwetho yes I'm the ndiyasikhumbula woman who was helping behind Oh, I'm a okay. youth and a child developer by profession, okay. right? And ndiyanceda kakhulu into ze-gender based Okay, studies okay. kwakha abantwana. And then ngelaa xesha likamakacwetho kokhona iqala itrend unandi wake wa-evictwa ecaweni eBedford View ndabona kuthiwa ndiyakhumbula kukho abantwana ndazama umritsha out ndingabonisa ne-proof up xa ndimritsha out unandi and then akamphendula immediately ndinewari yabantwana and then emva koko wangatsho xa ndithi conference call kulaa conference call kamama kacwetho ndibone mos bayibonile namba nithi pin nani that was the story like oh nguwe andi-approache athi jonga sisi ndinazo nazi iimessages zethu wathi ufuna indlu orent ndahamba ndayomvuyisa eBedford ndimane ndilwa naye that's how I started to see naye ndamfumana ehlala eKensington eberenta kwi-guest house iroom eyi-1 behlala bonke nabantwana nomyeni wathi barenta 800 and something ndithi ke mna hayi man that's not wise le 800 and something ungayibhatala for i-rental njengoba ebendivuma naye athi kume une-stress uqala i-reality show akananda yoyishutela fanele eshuke emandeni ibe imandeni i-next week ingomso no, next week okay yeah.
ambonise indlu athi kuyafanele anatsike ashute le ndlu ashute kule ndlu is-around Rosettenville. Ndithi na you, that's not a safe area for abantwana. Mna ke my concern is always Abantwana. even ngoku njengona ndithunyelwe ividiyo mna ndiyotrend abantwana esithi mna ndixela abantwana unandi utixele abantwana evumini phaa endlini njengoba bekhutshwa into batsha babhuti babo bathi waphuma ngemva ndathi ndicela nize nizokhaba ungayendlini ngoku ndingakusa ndathi mabakhaba umnyango bakhupha abantwana because I cannot be a child developer. uphinde ngokukhethi Ndiyacela abantwana bakhutshwa baphume kahle ngabonile yakhe lo oh le lithetha itshomi yakhe le iloya yakhe nguNangamso nabo first day babeseboyithu endlini. Now uNangamso ndimfowunele inantsika i-production nansi inantsika jonga sisi nansi i-production yabona isithi uNandi akafuna ukuphuma abayazi baba bathini bazakubamba imali yakhe. Ndamfowunela uNangamso le lawyer yakhe le chomi yakhe bagenga against uNandi yazi uNangamso aze athi iwes ba uNandi enzele into nyani uyayinida i-property ndithi ke nako nanje if angathetha kakhe nam I can even assist afumane indlu. That was a temporary arrangement. Siye shooting not for Nandi to stay. Wathi uNandi akafuna abantu babone uba yondlu yakhe. That's how she moved the furniture in. Nabo silendazi bakuyashutha and bayi awunayicinga ubana uzawuyindlela angenanga this is the production yabona ndisibonela amapolisa from my phone bathi abayazi what to do uNandi akafuna ukwenza nto they've done their best. Sisi yamento injalo ke sisi uphi ngoku bezile na kuthiwa undlulele necase kuthiwa uthi nenza i-damage of property ngelo xesha ubrother wakho uchapha bendicela izinto zakhe zipakwe kakuhle izihlangu zikaNandi ndizipakishe ngokwam emabhox enasika kwi-paper bags ndisithi ndicela into zikaNandi zingonayo i-TV ndathi bhuti ndicela niyibeke phezu kwento i-TV kaNandi uNandi bephusha before after rise of Facebook bebephusha ezaa zinto ezisakaza uNandi zibuyisela so she always and wascreama phandle mna kuze i-security zisithi my neighbors aboBarbara bathi please go and run and check if uvuyi is fine. I've never had drama until even idrama oqala yenzeke uNandi ngaxesha beshuta phaa uNandi walwa nee-in-laws zakhe ziphume abantu bakomyeni bekhala berhuqa suitcase ndabiza ama-security even umntanakho uNandi lwa naye umzalele phaa endlini ndime bebaleka around ndibiza i-ambulance umzalele erumini I've got all the proof bendibaleka around apha sesindine-proof where I gave uNandi 5,000 esithi u-stranded for abantwana ndaphi 5,000 mna because of kids. So now I suffer because of my kindness. Even abantwana bakhe ndine-recordings apha umyena kakayazi babe ndimrekhoda abantwana bakhe bayazi abanoke window bathi hayi antifive we love you babaleka wathi umyena hayi xa umbona ndihleli apha kuthiwa bandikade abantwana bangazi kuyo ndithi itrauma engako unanditraumatize abantwana sisi and use abantu to traumatize innocent souls. Abantwana bakhe ndini ndithe maqhatye umnyango ukuba thixele waphuma ngaphandle. The other day ndaza amapolisa afika ndilele uNandi wafonela police station wathi ndiyabaharasa wathi mna ndibe i-TV yakhe ndilele amapolisa othuka ndilele. That is why esithi amapolisa awenzi into itshomi yakho afika ngayazi kuthiwa andiwazi namapolisa nditsho mina nganamapolisa sisi hayi guys hey moya ingcwele but you know what one thing that I know uThixo is the God of the truth. uNandi usibizela amabhadi ngokuxoka ngabantu aba-innocent ngokuskema abantu athi yena uyaskema and one day she will remember all these bad things that she does to people. Ndimsendele imessage ngenye imini apha ndathi do not bleed to people abathunyelwa nguThixo to help you. Kwaloo nto afundisa abantwana that trauma it's not fine. Ngenye imini ndandisishopha emapolisa ndisithi mna ndicela uyomripota because traumatize abantwana ageze le nto agezele umntu athathe amapolisa xa efika egqiboni gezele abamba abantwana njongo wayendilokile sisi wathatha umntana lomngcwama kanje amapolisa afike ebamba umntana wenza ezo zinto blackmail abantu ngabantwana yini namansisi ayisendi abantu bayandithumela bayo uyathanda and I just said God will speak for me. Abanye besithi mandirespond I don't want to respond to anything uyayazi and ndithuka ngensindiso ndazichuzela usindiso it was my choice. Wonke umntu une-choice yakhe to be born again was my choice and I'm fine with my God and the same God uzayiveza inyani to the South Africans and everybody. Maybe that's how God wants to ibhayibhile ithi so ngoku nikhuphe zonke into zakhe zingaphandle zonke ziphumile ubrother waphume phaa akho andiyazi but ziphumile ugenga
with these people from Malawi abafuna ukuroba mna, and then how to ubhalelo sisi wabhala bamna ndihijeke indlu yakhe. I-court I cannot hijack okanye and make a court to make another decision. After the court she went naloo nto nandathetha ngayo sisinantsi proof uzithunyelwa ndim ezi zinto uzithunyelwa ndim uba ndisithi nandi andifuna ube nangxaki. So yabona ifowuni yam no, I'm not gonna deactivate Facebook. I'm not gonna do that. I know the truth. And no, yazi into mawuyenza kutheni ke ungavali comments, vali andizazi noba zivalwa njani. Noba bandihlukile abantu, I know even God will have time. Noba ndingazifunda ndizokwenzeka nto because zambisabuhlungu ayikho ipenelive more than ipenelive somnandi apha ndiyaziva apha epolice station bade bathi so ndilele ndidrayive ndiya koopretoria unande ndibloka ngaphandle endlela hayi bo endlini le ndimfake kuyo. Wayoguglisha la sisi kuba ndimnike this sisi wayomguglisha wazenza ifriend yakhe lo sisi wasemalawi ndiyini thixo wami thibona ukubonisa mnandi ndiyakubonisa mna sisi mna ndithe i-reason esithi exoka ngamapolisa it's because amapolisa asebenza ngeproof. Seyenzeke le nto uzoba live ubaleke waba live because ufuna ukunje and then after ekhaba impahla zakhe ezisakaza ogqiba kuthiwa ungathi kwathiwa belapha epolice station. So ufuna ibe ngathi ndamage something ngelo xesha besibhakwe kakuhle unandi dangerous. Unandi she's very dangerous. Iwes naloo nto ndiwazelaphi kwamabona kudala nithetha indlela zina voice notes ndifuna ukubonisa the letter apha bekusathetheka kakuhle after into ye-production ndifuna ukubonisa iletter le bendimthumele yona le abambelela kuyo ngoku efuna yena ufuna uskema mna because mna ndinemali yami ndiyirenovate ndino-before no-after ndatshintshwa zonke icarpet plan ndalungisa inantsika i-underheat floorings ndathini sisi jonga la ndayilungisa ndiza kubonisa ndifuna ukubonisa jonga unandi andifuna ubonisa izinto jonga unandi andifuna ubonisa ubuso bomntana unandi lo efumana umntana unandi ndabiza unangamso luyifriend yakhe umfumanele endlini yam nabakhapha ndibiza i-ambulance ndibaleka for unandi ebesesibhedlele apha e-4 ways unandi lo ndibed ngaye namhlanje unandi but God will say it. Yabona nansi le leta wabuza kutheni ndamcacisela bendingazocacisa ubomi bam yayibona imnika i-permission after ndine-court case ndamnika ukuthi in case if xa befika besibezobopha ndicela ubanike le nto kwenzela ukwazi uqhubeka ushuti wathi yena yeke ususebenzisa yona ke ngokwaathi and then ndamthumela wabuza i-reason ndathi because ndibone lo sisi endifake kwile nto so that unantsike nibe safe. Sivilela kwiside lesitory. You will have to pause and read this clip from Facebook that was posted by Nandi. That is her side of the story. Okay. But let me just start here. This is so embarrassing. It doesn't matter now her side of the story or her standing for the truth. I don't know at this point what truth. This is so embarrassing for the kids and also so embarrassing for the husband. And it's always quiet. You never see him when all of this is going down. I wonder, like, Uber people, like, where is he? I know he's busy selling Forever Living, but no, I'm not going to laugh. He's trying, and that's a very noble and good thing. Work hard for your money. After 7 kids, guys, you would assume that you've got everything together. I mean, first child, you're like, yeah, now I'm no longer living for myself, but for this child. 2 kids, reality check again. 3 kids, like when you get to number 7, like you have a house. At least it doesn't matter if it's an RDP or it's what, but at least you have a house. You're not portraying a life that is not yours. So what we can learn from this story, or a lesson that we can take, is that don't rent or fake a lifestyle to impress social media. Now we already know that social media is a lie. You see people, it looks like they have it all together. They don't. Stay in your lane. Do what you can. Live within your means. If you have children, work towards a legal rental or
home ownership plan, even if it's just modest. Don't say that I shaked hands and I assumed that the lease is going to be 3 months. I mean, how gullible can you be? Lastly, never chase clout at the expense of your children's security. I mean, it is just embarrassing that you would rent a house to shoot content and you want people to think that the house is yours when you've got no house for your kids. As a parent, as a mother of her age, for me, I feel like she needs guidance. She needs help. She needs a good friend to sit her down. Real success isn't about the image you project. It's about the foundation you build for yourself and for your children. Tell me what you guys think of Queen Nandi's situation. Drop your thoughts in the comments below. Like this video if you agree it's time we get real about fake lifestyles, and subscribe for more raw, unfiltered stories. See you on the next one. Bye.